Bon, mi tin ku bisa, e tempu ta super, super, super okupá. Aparte di e orarionan ku mi ta sinta den fractiekamer, e orarionan ku mi ta sinta den reunionnan, di diferente reunionnan ku mi a menshoná, nos tin tambe e, ya, teknologia ku a sigui kore bai duru bai laga nos akinan, pero ku nos ta hasiendo hopi uso di dje, ku ta WhatsApp, Messenger, kon yama e otro ei, email. Anto mi tin ku bisa, e telefon di mi ei tambe ta keda konstantemente henter dia, hendenan ta buska e atenshon ku nan ta nan mi ta kere ku, ya, nan ta kere ku nan tin derecho riba dje, ku mi ke duna tur biaha, pero ku no ta tur ora mi por duna e atenshon mes mesora. Dus pa dia bo tin ku imaginá bo ku riba mi telefon pa dia tin sigur entre 4 ku 600 app ta drenta. Esaki ta un señal eigenlijk ku nos pueblo mester di hopi atenshon, ku nos pueblo ta karesé di atenshon. Anto e pregunta serka mi tambe ahorita, ta mi so ta duna tantu atenshon? Pasobra si ta asina, anto mi ta kere ku otro konsehalnan tambe mester kuminsá dediká mas tempu na e parti di komuniká i duna atenshon na nos pueblo, nos hendenan ku ta biba eifó. Mi ta kere ta bon pa nos bai purba na wak tambe den futuro kon nos por hala nos hendenan mas serka tambe di henter e funshonamentu di un konsehal, pasobra hasiendo esei tambe kisas e preokupashon eifó ta bira un tiki mas chikitu. Anto e parti di komuniká ku nan tambe por ta nos por krea otro tipo di plataformanan mas amplio, mas general, ku tòg e informashon ta kore un tiki mas vlot, un tiki mas fásil, ku ta duna nan tòg tambe un tiki mas sentido di ok, het is oké, ku nan no ta kere yama, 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 paso un ta yama pa problema bisa di e hende so, no? Un ta yamadanan p'esei so, bo ta haña hasta yamadanan di kiko mi mester hasi den tal i tal i tal kaso, unda mi mester ta pa mi regla tal i tal i tal kos. Mi a kaba sali tal i tal kaminda, nan a bisa mi tal i tal, pero ora mi a hasi tal i tal i tal, awor mi ta bèk na sero. Dus bo ta mira ku tin hopi nesesidat di informashon. Anto one way or the other mi tin ku bisa ku mi ta sinti mi hopi trots, sí, hopi orguyoso ku aparentemente e hendenan tin un sierto konfiansa den mi persona ku nan ta reach out na mi pa hasi e preguntanan pa nan por haña kontestanan pa ku nan preokupashonnan. Mi ta spera di por sigui sirbi pueblo di e forma aki un par di aña mas.